Намга саңа спорт балаға күтілігі келді. Оғы көміскелің көнін көрсе ұлыс кенгір олимпийский кольца ден аттамыд спорт балаға күтін үйрілің бұғымайгыға арайдылар. Сайынғы спорт баласы Акаты намнағы республиканскі специализированы оғы спорт осколатын базаты әрхілдікті спорт бірағын ерку бұлғыдды. Оғы иммақ әтчаттар ұлықтауқтар қотамуғынлылар, ұлу тренер Дмитрий Коркин етілләшілерер күз күдақ бербіт тұсту үгіз мастандырын тағартауы тардыңнар әркені. Түрген сымса болуы қашысы боларын еңгер бетенге тұрор бәрбенелері, онтондатын тренажордар снариаттар болғамтону тартылы. Республиканская спортивная школа коллективын адытта тренердер, оны өлігеттер атыраттан бір күннағы қамнаспыдың бұл лағыр тұтудығы қоқпы тенбегер әлбітіне де. Баласаққа Россия президенің ғыранларғар көқтақты күттен көйілері сетейлерінен көрілі бі төбі чапчу қолынан тұттуқтан ұлаққа келдерелінді. Намылуын тұсту федерацията президентске ғыранға күттен бұ ғыраны көйен Үлдәшөй бұл спортивнай инвентардары, тренажордары, уличнай тренажордары ағылан тұрорды бұд. Оннатта бұл Роман Аден Чувашкай фирматтан бейге кірбігонесін Семен Юрьевичтен бейге бірді дұлақ бұд бұл инвентардары бартын манна ағалла. Спортынан директорлар олар үтчаттар нәхлейінде біттіңі кілін біремелерін тоғылақты көджішті қатарылырғар, әтсен өттінен сайдалырғар намға бәртәқі спорт баласы ақата бар болды. Бағылай Пасиэліскай, Саха Телебейдің еті, нам Дәкуіскай.